Ҷлоутәи абжьаратә школ аҭоурых беиа змоу зеиԥштә ҵараиурҭоуп. Иара иоунажьхьеит ҳареспубликеи уи анҭыҵи ибзианы еицырдыруа ауаа маҷымкәа. Ашкол ахархәарахь ирыҭан 40 шықәса раԥхьа. Убри аахыс араҟа ахыбра аԥсахразы аусурақәа мҩаԥырымгацызт. Декабр мза азыҳәан ашкол анапхгара сара аԥыза-министр иҿы ҳыҟан, иҟаз аҭагылазаашьа изеиҭаҳҳәеит. Адырҩаҽны, адырхаҽны, иахәҭаз аспециалистцәа аашьҭны, иагыз, иабзаз зегь гәаҭаны, аусура иалагеит. Иахьазы ашкол аҿы аҵара рҵоит 130-ҩык инареиҳаны. Аиашазы, аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Арҵаҩцәа иазгәарҭеит амшцәгьақәа раан классцыԥхьаӡа ахыб ақәа шкылсуаз. Зныкымкәа, ҩынтәымкәангьы ҳадҵаалахьан, ашәҟәқәа ҳаҩхьан, арзаҳалқәа алаҳҵахьан, аха нас иахьа уаҵәы ҳәа абас еиԥш иахьа уажәраанӡа ус ҳааит. Сынтәа ақыҭа ахадареи ашкол анапхгара саргьы срыцны, аиҳабыра рҟны ҳахьнеиз, иаразнакала иаҳхаҵгылеит. Абыржә иахьынӡажәбо иааихьеит, ахыбра иаҿуп. Рыцҳарас иҟаз, ахыб змам иарбанызаалак аргылара уи аԥхьаҟа иаԥеиԥш бааԥсу зегьы ирдыруеит. Убри азыҳәан даара шәарҭа ӷәӷәа ҳаман, ҳхәыҷқәагьы ҳаргьы ианбаҳалаҳауеи аргылара, ари аҩыза аҭоурых дуӡӡа змоу аргылара ас еиԥш иныҟәгара ауамызт, аха ҳара алшара ҳамамызт, уи араионгьы алшара амаӡамызт, ақыҭа ҳәарада. Убри азыҳәан даараӡа ахылаԥшра ӷәӷәаны иарҭеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит арҵаҩцәа рыхьӡала, аҭаацәа, ахәыҷқәа зегьы рыхьӡалагьы. Аусурақәа ҩнапыкла имҩаԥысуеит уҳәар алшоит, шьаҭанкыла ирыԥсаххьеит ашкол ахыб абжеиҳара. Аргылаҩцәа иазгәарҭоит русура еиҵазырхо ҳәа акагь шрымам. Иааидкыланы дара ирықәхарџьхоит 7 миллион мааҭ иреиҳаны. Мызкы ҵуеит аус ҳуижьҭеи, аха амш ҳанамҭеит, амш ҳанаҭар, ҳаҭ мызкгьы уажәшьҭа ҳалгахьазаарын. Ну, ҳаҿуп, ижәбоит. Амш иҳаур, мчыбжьык, 10 мшыла ҳалгоит. Ус шәусура еиҵазырхо ҳәа акыр шәымоума? Акымзарак, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ахыб ара иҟоуп, амҿылх зегьы-зегьы ара иҳамоуп. Зегьы азҵаарақәа зегьы, абри амшоуп иаҳҭаху, егьыс зегьы ҳаиқәшәоуп. Иазгәаҭатәуп араион аҟны еиҭа ишыҟоу ацхыраара зҭаху азеиԥш ҵараиурҭақәа. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Артемон Габелаиа агәыӷра ааирԥшит, маҷ-маҷ акәзаргьы даргьы реиҭашьақәыргылара алыршахап ҳәа. Иара ашколгьы, нас ҳахьахәаԥшуагьы ижәбоит, уи нас аԥенџьырқәа, аԥхаррагьы, нас аҩныҵҟагьы еиҿкаауп. Акызаҵәык нас, ауадақәа роума, егьиума, нас хәыҷ-хәыҷы урҭгьы нас аиҭарҿыцрақәа, нас ахқәа кылымсуа ианыҟала, нас уигьы уаҩы дазхәыцыр алшоит, нас наҟ-наҟ. Араион аҟны нас ари Аҷлоу ашкол ада ауадаҩрақәа змоу ашколқәа ыҟоуп, иааугозар Ӷәадатәи ашкол, уагьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп, нас уагьы аиҭашьақәыргыларатә усқәа амҩаԥгара аҭахуп, Аҭаратәи ашкол убас еиԥшҵәҟьа даараӡа, аиашазын, иахьа ҳраион аҟны иҟамзар ҟалап ус еиԥш зҭагылазаашьа бааԥсу ашкол, иара афымца аганахь ахыб, иара ахаҭа аҩныҵҟа иҟоу акласстә уадақәа, иара ашкол аҭагылазаашьа зегьы, аха нас ҳгәыӷуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала џьара ҭагылазаашьак маншәалан ианыҟала, нас егьырҭ ашколқәагьы рҽеира убарҭ абри аганахьала аусура ҟалап ҳәа. Амшқәа бзиан ицар, араҟа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.